Haladak ke sorkar bi aso atum a vote ke haladak ke lapen tribal aso inglong aso pangrumpet pen haladak 2003 bak dopo. Setame ha Bihar pen nangkeche nangkebe atum dak nangkedo mirak lang. Nangkedo mirak lang setame latum non aphai dak 17,000 sose. 17,000 sose. Lasi ke komatlo abe ke-ot ke bang keche kebe atum. Anke ilitum ke ke-otdun kopilo arangso. Lasi chithilo. Abe ke-ot pen arangso ke-ot atum along ilong pachithilo de malo hai pulo ke ilitum ke-ot ong amek the ong ong puke di. Ong puke. Hala bang abe ot the. Lake Kopili ahomosti lo isi pen lang di. Vangthupo dak Howraghat. Pu vangthuripo ha Inghan adong Bokajan, ha Anamlangpi Deopani, pu damthupo ha Langhin, ha Amreng ta non konbom konbomlo. Tangte mathadam sinang. Lason ilitum asitin ahomosti, asitin a-constituency along ta ilitum arangso si otdun nangji pulo tangte koson lo belong di cherai kong pokente. Laso apotsi bang keche kebe amen ingthanpet nangji pu kipu dam athe ke nang ebe. Labang chini pame nangji. Lasi neli arjuver titi pini Karbi Anglong arat song party chipupe pin pen APHLC akemang along kopilo kechokche dolang kente. Kopilo kakhindi me dolang kente. BJP along kedo, Congress along kedo, a-Karbi Anglong aso atum aphan TV det nang koto ningje mante. CEM amethang amat ta Karbi asolo, alangliphan ta TV det nang koto ningje ma. La kali kente. APHLC atum akaningje abang ke, nilip le donon, nihang le donon, amri chinthong le donon, nahok le donon. Ajat anghoi along, along le ninoi. Setame, a-ok arlo jongsi Karbi a-VC kili, jongsi Inglong aso a-VC kili pulo tangte hala aphan ta raikom nangji pusi pu kente. Tangte kopilo de pini arni APHLC akemang along kakhindi me ason dolang ke. Athema laso akemang pen cheterek masi un-e ilitum. Laso akemang pen le kacheterek lote lake kivirlo lake. Virdetlo. Athema hala bang atum ke nangchanbom ke. Kechan ta chethan nangthu sinang. Nangkechan ta neli kaiketa puverlo atovar bang atum nangkechan atovar akrong hini do. Bang kevang nangkechan atovar hini do. Itum kechan atovar ke isivet. Tangte atovar hini bang ma atovar isi bang ma ke hai ta chethan nang na. Athema bang keche kebe atum abang ke arnam atum kipi ajakong pen ra chepechanbom. Lapen halaso along abang ke ha amethang adet pen ta monit ke ako nang bang bang thubom ke di. Dak ilitum alongri arlo kedo keche kebe atum ta chepechanbomlo. Arnam kipi ajakong pen chepechanbomlo. La-anchot lang ha amethang adet pen langbom lang kente. Ta ilitum along ke dolang mante. Sining angsong pen dana nangklok lelo, longle arlo pen reng bob belo ke di. Dak Karbi Anglong arlo ko-an ma kedo la ilitum ko-an ma chepechan the lam pen lo kente. Hala bang atum ke atovar krong ido pu neli pulo ke. Lasi, laso kemang pen jongsi ilitum cheterek phit pulo tangte non ningkan ingkoi thomkep aphi ke ilitum ke hala dak non Inghan adong, Bokajan along langdam ding non chuhet lang, Sukhanjan pu along, Karbi Anglong Autonomous Council along, sakori boreng abasai choklem bom atum, hala dak bang keche kebe atum aphan, nanglitum dak beha bepar keklem, chojor cholan keklem ke, license doma avema pusi, aron ateng pensi karjudam sita areng sodampo. Karbi Anglong ahong chetai along yo. Karbi atum alongri achetai alongsi itum methang ahem tikup alongsi itum ereng keso. Chima thai sinak. Nalo de itum dak kithir along adim konat dolang ke ehem atikup alongsi ereng so set pulo tangte. Konat dolang ke ante. Along kaprek ke avelo don atum ram atum. Laso alongri longpat non kevirang lale ilitum chingrumpet pen cheraikom ke pulo tangte akaprek atovar ke avelo. Lasi neli pulo, laso akemang pen ke ilitum ke cheterek amatsi un-e. Atovar si avelo lake. Lasi neli puji pu abangke pini ladak kangdang amei along methang methang asong che-o pen labangso asong along det longri apharman pu che-o pen nanglitum dak pini jakong horang nangkipidun apot nanglitum aphan kurvangthu chorolo, nanglitum aphan det longri khei asongjapo songjapi pu nanghoksi pini labangso asong along nangchodenglo lapen kevangjilang arni an sitame nanglitum aphan neli ning kethe abang lahelo. Kadokave aphan ta neli leaders pusi nanghoklo. Leaders pulotangte nangtum kadokave ta neli pini labangso asong along neli inutvet kali. Neli inutvet kevang kali. Neli don dolang, neli rap dolang, neli rong along dolang. Jirpo jirpi, chini chethek dolang apot halatum aphan ta neli pakroivekji pule nangtum aning alo chethapon thot do neli puji pu abangke. Kali pulotangte ilitum ke dak labangso asong along kachepechanji atovar ke avelo. Neli ke-un adim, nangli un nangpo, nangli ke-un adim, neli un nangpo. Lasonsi ilitum amonit kechanpo. Lasi kadokave ta nanglitum methang methang abang ho-or chipi seroilo, ning chipethe seroilo, lapen kachepechanji aphan ilitum tovar abangke chirivek lonang.